Hola a todos. Aquí les voy a compartir la historia de Kick, Love y Ruth, personajes de Un Forgotten Night. Bastardo, te atreves a hacer trampa en mi casino. Sonó la voz de un hombre fuerte, junto con otros tres hombres más que se interponían en el camino de un chico de siete años que había huido en un callejón sin salida. ¿Qué trampa? Esos bastardos juegan mal. Además, solo me estoy lavando las manos. ¿Qué evidencia tienen ustedes para inculparme? El joven respondió sin miedo. Los chicos te vieron en las cámaras de vigilancia. Escondiste tus cartas en tu manga, dijo el hombre alto. El joven luego se arremangó. ¿Dónde, dónde? No hay nada, dijo desafiante el joven. No, cuando te escapaste lo tiraste a la basura, pero lo recogí aquí. La otra parte levantó una tarjeta en su mano. Ustedes son más quisquillosos que yo. Si puedo jugar bien, dirán que hice trampa, argumentó el joven sin darse por vencido. Estoy discutiendo por nada. Ya no nos importa. Solo devuélveme todo el dinero, dijo el hombre de mediana edad antes de que los otros tres hombres se apresuraran a buscar el dinero que tenía el joven, pero el joven parecía no darse por vencido tan fácilmente. Ocurrió una pelea, pero el joven no era tan grande como los cuatro hombres, por lo que no pudo reaccionar mucho antes de que lo golpearan. Fue pisoteado en un callejón sin salida, causando que un hombre parado en la ventana del edificio de al lado se volvió hacia la persona que estaba detrás de él. Baja y trae ese niño a mí. Dijo una voz poderosa antes de que la otra persona que tomara la orden inclinara levemente la cabeza y saliera de la habitación. El sonido de puñetazos y patadas continuó mientras el joven se negaba a permitir que la otra persona tomara el dinero en el bolsillo de sus pantalones. Alto sonó la voz de un hombre. Esto hizo que el grupo de hombres que estaban rodeando al chico de 17 años se volviera para mirar por el rebabillo del ojo. No seas cerco, gritó uno de los cuatro hombres antes de que el hombre alto sacara una pistola y caminara hacia la cabeza de la persona que hablaba con una expresión tranquila en su rostro. No me hagas perder una bala, dijo un joven alto. El otro lado solo lo miró a los ojos. ¿Quién eres y qué estás haciendo? La persona a la que le pusieron una arma en la cabeza habló y preguntó a pesar de que tenía un poco de miedo en su corazón. ¿Quién soy yo? No tienes que saberlo, pero mi jefe quiere ver al niño, así que retírense, dijo el joven alto en un tono normal. ¿Y quién es tu jefe? ¿Por qué tengo que escucharte? respondió el otro. El joven seguía tendido en el suelo. Soy yo, llamó una voz poderosa desde arriba, haciendo que todos miren. Encontrando a un hombre con una expresión tranquila y ojos penetrantes, estaba poniendo sus brazos alrededor de la ventana de una habitación en el tercer piso, mirando a la multitud en el callejón con una expresión relajada. camol", dijo uno de los cuatro con voz ronca cuando vio quién era la otra parte. Tú también me conoces. Bueno, yo sabía que era muy popular, respondió Camol con una expresión tranquila, pero levantó una sonrisa maliciosa en sus labios, haciendo que las cuatro caras se decoloren. Claramente había una mirada desconcertante. Si quieres a este chico, entonces tómalo. La otra parte estuvo de acuerdo, pero de mala gana antes de salir apresuradamente del callejón, ignorando al joven. Levántalo, Com. dijo Camol al joven llamado Com. Entre dos subordinados llevaron al niño hasta la habitación donde estaba Camol. El joven fue colocado en el suelo de la habitación. El joven miró a la gente que estaba alrededor con una mirada sospechosa, haciendo que Camol conociera el carácter de este niño a través de la mirada de sus ojos. ¿Cuál es tu nombre? preguntó Camol. El joven miró a Camol y vaciló en su respuesta. Lop respondió el joven. Algo en la persona llamada Camol hizo que Lob no se atreviera a discutir ni a jugar con las palabras. Sí, señor. Camol estaba de pie detrás de él, palmió suavemente la cabeza de Lop. Haciendo que Lob se voltee y mire con furia, pero no dejó que saliera nada. Lob respondió el joven mientras decía, haciendo que Camol sonriera con satisfacción. ¿Hiciste trampa en las cartas como decían? preguntó Camol. Lob todavía estaba en silencio. Contéstame y no me mientas, dijo Camol de nuevo, con los ojos fijos en el rostro de Lob. Lob desvió la mirada. Hice trampa, respondió el joven sin rodeos, haciendo que Camol levantara una sonrisa de satisfacción en sus labios. -¿Estás interesado en trabajar conmigo? preguntó Camol, causando que lo frunciera el ceño en confusión. -¿Trabajo? ¿En qué estás trabajando? preguntó. ¿Qué tipo de trabajo crees que hacen estos hombres? Camol la sintió con la cabeza con que se quedó quieto con los ojos brillantes. Guardaespaldas, Pi? preguntó Lop de inmediato con aspereza. Depende de ti como lo quieras llamar, respondió Com, dándose la vuelta para encontrar a Camol de nuevo. Quiero hacerlo. He querido hacer un trabajo genial como este durante mucho tiempo, respondió el joven alegremente. No creas que este trabajo se hace por la frialdad, hay más de lo que piensas, respondió Camol, haciendo sonreír al joven.